Ah, Panem con Russell e Ivy. E non si fa fare.
niisuguse välimusega hetki, kui ma niisuguse vaimus olen, ei tohiks tegelikult üldse seda lindistust teha, sest see jätab väga kehva mulje. Mõtleb, et inimesed näevadki nii välja. Mõtlemad saavad siia. Jep, saavad küll. Nii. Ma saaks selle asemel mingi kenama pildi panna, nii et ei peaks olema mina. Aga midagi muud. Niimoodi, kuidas seda siit samale panna siis. Kes ta jääb sinna. Vaatame, loodame. Ja nüüd jäi siia pildi peale võibolla. Oota, vaatame. Kus see...
ja seda logo kasutavad ja loovad endale ohu ja neil polegi vaja teada miks. Loovad endale ohu ja sest nii otsustatakse logo omanike selja tagustegi paljude poolt kuni üks aga peaks saama jah, tegelikult see samune OBS, see on ju mitmes seadmes korraga tööta, siis peaks saama panna selle laivi tegelikult jooksma siit ekraani pealt sinna juba selle tasuta tehnoloogiaga. Nii. Asja mõte on, et kuidas liigutakse maailmas.
ma selle kusjuures panen siis juurde siia samasse sai üles ka laadida neid ja vaatame, kas ta samas see on nii privaatne, selle mõttes enda nimelisele teisele kanalile paneme samasse kohta. Lähimate nimedega. Noh, siis nüüd viimase kommentaarile mine nüüd siia. Saaks selle internetiga edasi tegeleda. Ei. Ei tugi, ma tugin. Hea küll. Siis läheme teist kaudu.